Tamo 1 lakh borok phainai samani, abo puisa phano kwbang phaiya hinwi uansuk, kintu jaga jaga o jotono care wngjak. Amo kaisa Tripura hasteni history. Belai belai no hambai Koktwma Express no. Koktwma Express no jara nai tongnai lukurokno bani paiphle jobani chibai tei khulumung tei hamjakmung yapharo. Belai belai kheno hambai ma yapharo je o question ano swngma bagwi. Obviously, chwng thangnai o 12 tarik March o jephuru chwng o jaga mass gathering khaio, a somoyo around chwng target nakha 50,000 chwng oro lukurokni kaisa panda khainai. But that time chwng nukha more than 90,000 people, borok chini somorthok borok oro jaga phai manjak thangya. And somehow borok jesa khe phano oro private car wngthung, arrange khai borok oro phai sok phaikha. This time chwng target nakha 50,000. Obviously chwng haino hai chwng uansugwi mano around 1 lakh ni upor to phainai no. But 1 lakh 10,000, 20,000 omsoro wngwi mano. Aboni saka wngnani hwnkha khe to aro malkhung ni bai no problem tongo. Tripura o amswk malkhung kwrwi je amswk borok kwbang o jaga kaisa jaga phai tubui rwphai manani. And passenger to, passenger bo cholina nangnai. Hai phano se chini aro je news tongo, chini aro khobor tongo je Tripura o joto syndicate tongmani, protekta syndicate o gari kwrwi kha. And gari kwrwini bagwi baksa borok phaina muchung phano phaimaya wng tongkha. Hinkhe chini asa borsa tongo, khwnani salo borok 1 lakh ya, 1 lakh ni upor no sokphainai. Tabuk se jora tele mungsa se gari rok, onek borok kaisa kusu chakha khalai ba lukurok salai gari. Na, actually tamo wngkha, kaisa issues nukha, obo wngkha omo hai, jephru jekunu tabuk o kokno sakha hwnkhe communal bo hinjak sinai, abo obviously hinjak sinai. Othocho o kokno abo chini ekta kubui ghotona. Jephru wanjwi rokni jekunu party, jekunu party kunu program khaidi, a somoi khe malkhung rokni bara bo kom wng sinai, joto jagano subsidy rijak sinai, borok khe ekdom klai klai khe man sinai. BJP ni thangnai o chwng khnakha syndicate o sudu thokni dam simi se rijago, kunu gari bara rijakya. Hajira rok 5 taka khe tei bad baki thokni dam rijak. This time, not only this time, last time bo omohai nongkha, chini Tiprasa jephru kunu ekta songothon, ancholik dol, Tripura ni kungthai bara rokni jekunu ekta ancholik dol o jaga jodi luku kuthum panda khaina thangkha khe, mane a jaga borok omo sukhe charge khaio, char double rok rang gari bara sano. Je jaga o 1500 bara, a jaga wngsinai 6000. 6000 means to char double wngkha ble. Omo hai khe charge nao. This time bo haino je jaga Khumulwng ni simi bara o jaga 800, 900 taka, 1000, 1200 taka to thok ni dam bai ako bai 2000 no rinai chwng. Kono problem kwrwi. Kintu san jaga 6000 taka, 5000 taka. Kintu bo jaga thang soi kha. Kintu omo wngkha chwngno suson khaimani ekta nomuna. Omo ekta suson no. Chwngno suson khaimani oro bo ekta suson no choli tongo. Chwngno suson khaina bagwi borokni kwbangmano borok poddoti naitugwi borok chwngno different angle o suson khai tongo. But chwng kintu communal feeling chini aro kwrwi, chwng communal chwng uansukya. But borok chwngno mojburi khaio o kok sanani je situation creating us to tell about this. Haiya diba? Kaje ang omono sana muchugo, jeta chwngno mai khe suson khaimani abo bondo khaina wngthung. Jotoni bagwino soman rate wngna wngthung gari bhara. Hinkhe chwng to oro 1 lakh ni sai upor chwng kuthumnai. Obviously chwng jaga jaga o chwng gari naitukmani chwng maliya. And practical o hwnkha khe gari bo obab. Gari amswk malkhung kwrwi Tripura rajyo.